Платон Алексеевич Ойуунускай айар үлэтэ кини устудьуонна ырыттааны революция иннинэ аҕаламмыта. Ол курдук кини өссө 1914 сыллаахтан илиннэн таһаарар сурунаалларыгар бэйэтин хоһооннорун, айымньыларын бичээттиир этэ. Бэйэтэ ахтарынан кини өссө 1916 сыллаахха ыраахтааҕы ыйаҕа комедиятын саҕалаабыта. Ол гынан баран биллэн турар Платон Алексеевич Ойуунускай литератураҕа киирбит сылынан 1917 сылы ааттыыллар. Ол курдук кини 1917 сыллаахха Емельян Ярославскай ордаҕынан Марсельеза хоһоону хахалыы тылбастаан үлэһит ырыата диэн хоһоонун бичэттэппитэ. Онтон ыла Платон Алексеевич Ойуунускай суруйааччы быһыытынан норуотугар биллэн киирэн барбыта. Ол курдук кини айар үлэтин саҕаланыытыгар революционный поэт быһыытынан биллибитэ. Кини көҥүл ырыата, өрүөл кэриэһэ, былааһы сэбиэккэ диэн хоһоонноро уостан түспэт ырыалар буолбуттара. Платон Алексеевич Ойуунускай айар үлэтигэр сүрүн үлэлэринэн биһиги ааттыыбыт Кыһыл ойуун диэн улахан драматическай поэматын уонна философскай кэпсээннэрин, драмаларын, ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай дэгиттэр талааннаах суруйааччы этэ, поэт, прозаик, драматург уонна олоҥхоһут. Платон Алексеевич Ойуунускай саха литературатыгар туох да сүрдээх элбэҕи киллэрбит новатор суруйааччы буолар. Ол курдук кини туох ханнык иннинэ олох саҥа советскай литератураны төрүттээбитэ. Уонна бу саҥа литератураҕа кини саҥа теманы арыйбыта. Ол курдук революционнай охсуһуу темата. Кини охсуһуу тематын туох да сүрдээҕин өрө тутар этэ. Тоҕо диэтэххэ, революционер романтик хоруйааччы охсуһуннан эрэ олох уларыйыахтааҕын туһунан этэрэ. Итини таһынан кини геройа олох ураты буолбута. Ол курдук кини өлөртөн куттаммат буойуттары көрдөрбүтэ. Норуот дьолун туһугар охсуһааччылар сырдык тыыннарын харыстаммакка да охсуһуохтаахтара. Саҥа жанрдары киллэрбитэ, кини хоһоонноро барыта кэриэтэ ырыа буолан норуокка тэнийэн иһэр этилэр ырыа хоһоон уонна драматическай поэматын кини бэйэтэ олоҥхо тойук диэн ааттаабыта. Сүрдээх элбэх кини үгэ хоһоонноро, сатирическай хоһооннору, кэпсээннэри суруйар этэ уонна онно барытыгар бу саҥа советскай былаас олоҕо хайдах буолуохтааҕын туһунан норуокка быһаарара. Биллэн турар, кини революционнай романтик хоруйааччы диэн истиилин уратытын ааттыыллар. Ол курдук кини үөрэммитэ Петефи, Горькай курдук, Пушкин курдук суруйааччылар айымньыларын тылбаастыыр этэ уонна кинилэр романтическай тыыннарынан биллэн турар бэйэтин айар үлэтин тыыннаабыта. Ол да буоллар, биллэн турар Платон Алексеевич Ойуунускай романтизмы кини фольклору наһаа билэриттэн үөскээн тахсар. Ол курдук кини бэйэтэ олоҥхоһут талааннаах уонна туох бар айымньылара барыта фольклор сюжеттарыгар, образтарыгар олоҕорбуттара. Кини образтааһыннара эмиэ олох ураты образтааһыннар буолбуттара. Ол курдук уот, силлиэ, буурҕа, чаҕылҕан, кылыс, батас, кыһыл өҥ кини охсуһуу символларын быһыытынан көстөн кэлбиттэрэ. Холобура, кини Кыһыл ойуун диэн поэматыгар Кыһыл ойууну бу критиктэр сүрдээҕин тутуспуттара. Тоҕо ойуун кыһыл буолуохтааҕый уонна бу кыһыл ойуунунан ойуунунан сирэйдээн Ойуунускай революционеры көрдөрбүт диэн. Онно Ойуунускай туох да сүрдээҕин уордайбыта. Ким эппитэй эһиэхэ кыһыл ойуун революционер диэн, ким эппитэй эһиэхэ кыһыл ойуун коммунист диэн диэн эппитэ. Кыһыл ойуун бу Ойуунускай биир сүрүн обраһа буолар. Ол курдук бу айымньыта киниэнэ көннөрү олоҕу көрдөрүү реалистическай айымньы буолбатах. Күннээҕи олоҕу көрдөрбөт. Кини бүтүн киһи аймах таһымыгар толкуйдуур бу киһи аймахха тахсар айымньыта буолар. Ол курдук сүр айымньы сүрүн идеята охсуһуу идеята. Бу охсуһуунан олох сайдыахтаах диэн ол курдук кыһыл ойууну кини охсуһууну саҕалааччы быһыытынан көрдөрөр. Охсуһууну саҕалааччы быһыытынан кини байдары утары охсуһууга турунар уонна хаамай бүтэһигэр кини быһаҕы алгыыр. Бу быһаҕы алгыыр, ол аата норуот охсуһууга турунуохтаах диэн этэр. Ити дьикти образтарынан биллэн турар норуот өйүн-санаатын абылаабыта. Ол курдук кыһыл ойууну көннөрү көрөөччүлэр, ааҕааччылар суруйааччылар наһаа ылынар этилэр уонна сүүрбэһис сыллар уопсайынан даҕаны Ойуунускай эпохата диэн ааттаммыта. Ойуунускай айымньыларын батыһан кинини үтүктэн туох да сүрдээх элбэх ыччаттар литератураҕа киирбиттэрэ, кинилэр бары Ойуунускайды суруйуохтарын баҕарар этилэр. Ол курдук Ойуунускай сабыдыала наһаа күүстээх этэ. Ол эрээри сүүрбэһис сыллар бүтүүлэриттэн биллэн турар сыһыан устугуран киирэн барбыта. Ойуунускай айымньыларын тутуһар этилэр уонна бу куһаҕан суолтата суох, туһата суох айымньылары суруйбут диэн ити сүүс сыллаах улуу былаан Опусустан Боотур айымньыларын улаханнык критикэлээбиттэрэ, Кыһыл ойуунун эмиэ онно сыһыарбыттара. Онно кини туох да сүрдээҕин күүскэ көмүскэммитэ. Бу мин сүрүн бэйэм санаабын этэр айымньыларым диэн. Платон Алексеевич Ойуунускай олоҥхоһут суруйааччы этэ. Ол курдук кини 33 олоҥхоттон холбоон Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону бичээккэ таһаарбыта 30 сыллар саҕаланыыларыгар суруйбута. Ол кини очотооҕу эдэр ыччаттар бу хаалынньаҥ үөрэҕэ суох норуот айбыт олоҥхотун утары охсор илиибитин утары уунабыт дииллэриттэн кыһыйан абаран туран суруйарга санаммыта уонна олоҥхотун киириитигэр эппитэ суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйабын диэн. Кини аҥардас бу олоҥхону да эрэ суруйбута буоллар, кини саха норуотугар суолтата туох да сүрдээх улахан буолуо этэ. Ол курдук бу олоҥхоннон сахалар хаһан да өлбөт үйэлэниэхтэрин кини өтө көрбүтэ. Ол курдук билигин биһи олоҥхобут ЮНЕСКОҕа общечеловеческий шедевр быһыытынан биллэрдэ. Онон бу Платон Ойуунускай олоҥхоһут буолара олох оҕо эрдэҕиттэн саҕаламмыта. Кини өссө уончалаах эрдэҕинэ ыллыырын-туойарын истэн кырдьаҕастар биһиги олоҥхоһут уолланан эрэбит диэн этилэр уонна ханна тиийдэ даҕаны олоҥхоһуттары мунньан түүнү күнү быһа олоҥхону истэр эбит, бэйэтэ олоҥхону толорор, онон кини олоҥхону барытын үчүгэйдик билэр буолан итинник улахан олоҥхону суруйан таһаарбыта. Кини айар үлэни туох да сүрдээҕин өрө тутар этэ. Уопсайынан кинини импровизатор хоруйааччы дииллэр, тоҕо диэтэххэ кини наһаа үгүс түбүктээх государственнай үлэҕэ сылдьар киһи суруйар усулуобуйата да бириэмэтэ да суох этэ. Ол иһин кини тута айан кэбиһэр этэ. Ол гынан баран кини Кыһыл ойуунун суруйарыгар аҕыс сылын анаабыта. Байымнытын уонча төгүл хаста да төхтөрүйэ-төхтөрүйэ үрүҥэр таһаарбыта. Бу айымньыбын суруйарбар мин наһаа эрэйдэнним, эрэйи көрдүм, ыарыйдым диэн эппитэ. Айар үлэ оннук ыарахан буолар эбит диэн уонна эппитэ бу айар үлэ муҥун билии диэн ол суруйааччы дьоло буолар диэн эппитэ. Ол аата онон да сылыктаан эттэхпитинэ бу Кыһыл ойуун диэн Ойуунускай саамай сүрүн айымньыта буолар диэн өйдүөхпүтүн сөп. Кини суруйааччылары эмиэ наһаа сөбүлүүр этэ. Ол курдук киниэхэ элбэх суруйааччылар тула мустар этилэр, дьиэтигэр да сылдьар этилэр, эдэр да суруйааччылар, саастаах да суруйааччылар. Кини Кулаковскайга уонна Алампаҕа сүгүрүйэр этэ. Кулаковскайы аан бастаан Ойуунускай айар тыл аҕата диэн ааттаабыта. Алампаны эмиэ наһаа ытыктыыр этэ. Эдэр суруйааччыларга эмиэ кини улахан опыттаах суруйааччы быһыытынан харыстабыллаахтык сыһыаннаһар этэ. Ол иһин Ойуунускай оччолорго түөрт эдэр киһини кинилэр биһиги кырдьаҕаспыт диэн ааттыыр этилэр. Уонна Ойуунускай хаайыга да түбэһэ олорон мин суруйааччылар ааттарын ааттаталаабатым диэбитэ. Киниттэн хибээстээн биир да суруйааччы хаайыга түбэспэтэҕэ, репрессияҕа барбатаҕа. Ону кини маннык диэн эппитэ. Николай Заболоцкай ахтарынан мин хуруйааччылары харыстыы сатаатым. Хуруйааччылар диэн мин святая святых дьоннорум буолаллар диэн эппитем. Ол аата Платон Алексеевич Ойуунускай кини суруйааччы быһыытынан арбаныаҕын, норуотугар умнуллуо суоҕун билэр этэ. Уонна ол иһин ити кини кэриэс тылларын барытын хоһоонноругар эрдэттэн эппитэ. 1932 сыллаахха оччотооҕуга өссө дьыл-хонук үчүгэй туруктаах эрдээн ол гынан баран бэйэтэ үтүрүллүүгэ сылдьар кэмигэр кини бырасты диэн хоһоонун суруйбута. Ол аата эрдэттэн бырастыылаһан барбыта. Бу бырасты диэн хоһоонугар кини эппитэ мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым диэн. Ол аата кини айар үлэтинэн норуотугар куруук туһалыы сылдьыаҕа, куруук аата ааттана сылдьыаҕа. Платон Алексеевич Ойуунускай айар үлэтэ туох да сүрдээх үгүс өрүттээх этэ диэтибит. Биллэн турар кини революционнай эрэ хоһооннорунан муҥурдамматаҕа. Ол курдук кини сүрдээх элбэх философскай кэпсээннэри, сатирическай айымньылары суруйбута уонна оҕолорго аналлаах айымньылары суруйары наадалааҕынан аахпыта. Оччотооҕуга киниэхэ табаарыстара этэллэрэ Платон Алексеевич, эн наһаа бу улахан талааҥҥын тоҕо маннык кыраҕа бытарытан кэбиһэҕини диэбиттэригэр кини наһаа соһуйбута уонна эппитэ оҕолор саамай наадалаах ааҕааччылар диэн. Тоҕо диэтэххэ оҕону кыра эрдэҕиттэн ааҕарга уһуйдаххына кини улааттаҕына даҕаны литератураттан тэйбэт. Ол курдук кини ордук ылсыһан отутус сыллардаахха оҕолорго аналлаах кэпсээннэри, остуоруйа кэпсээннэри, омуннаах кэпсээннэри суруйбута. Ол суруйарыгар кини биллэн турар туох ханнык иннинэ бэйэтин оҕолоругар аныыр этэ. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай 1930 сыллаахха Акулина Борисованы кэргэн ылан түөрт кыыс оҕону төрөппүттэрэ. Ону таһынан аймахтарын оҕолорун көрөр, иитэр, харайар этилэр. Онон биирдэ сэттэ оҕолону сылдьыбыппыт диир этилэр. Онон кини бу оҕолорго анаан суруйбут остуоруйа кэпсээннэрин билиҥҥээҥҥэ дылы оҕолор сөбүлээн ааҕаллар. Чохолобура үчүгэй түҥэтик диэн, тураах тууһута диэн, өйдөөх оҕо диэн кэпсээннэрэ уонна биллэн турар кини биир саамай биллэр учебниктарга, хрестоматияларга киирбит айымньытынан буолар 1935 сыллаах хоруйбут оҕо куйуурдуу турара диэн кэпсээнэ. Бу кэпсээнигэр кини бэйэтин олоҕуттан кэпсиир. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай оҕо сылдьан, үөрэнэ сылдьан эмиэ элбэх эрэйи көрбүтэ, аччыктаабыта, тоҥмута-хаппыта. Ол курдук бу оҕо эмиэ Халамнаайы күөлгэ киирэн үрдүккэ тахсаары, үөрэҕи ылаары эбэкээм үтэлээ, эбэкээм диэн көрдөһө туран бу куйуурдуу турар. Онон аһаан кини биллэн турар үөрэхтээх киһи буолуоҕа диэн бу оҕолор билэллэр уонна бу Платон Алексеевич Ойуунускай бэйэтин суруйбут диэн эмиэ кэпсииллэр.